umuntu kuriye kero agutara na igure bataba bamumagete kero kione yonsi utagete kuriya asmokoreki okoriyo MCA makoreki okoriyo ochuma makoreki okoriyo gavana makoreki okoriyo president rede okoriyo president rede okoreki otare ekiagara bande ba anuta kariyo tarabweka otare mono otare mauki deputy president ya sola so mone ane ano kiana akora ngende kiana chilake lakini sisi oswali so ege orie kero grasa makoreki otara okoba yale nge amangana ye kanisa ndoda yo kuona mangana mange etutayote y'abantu baminto bonsi bigusiegima amaboso ase amangana ito ya serikali yakobayiga ekere serikali yo setigwa mune ya setitu ya William Ruto abarai egalo nyora magenda rasmu kire serikali yake that is why ozo kulike ni constituency cha usi uya ose Kenya ose Kenya kugere chitirani jeito liria serikali yake iwe ekaba mwiru babo chabaye bali ngako rio ubuire kitraswa ona bamu chikumanyina kuchimutwe tukamageti lakini ni baraso ile baro si airport baro stipara baro sti school ona chikura chikwa kumutwa chikumanya okomugoyo lakini asono egento bako no kwebereri baro bayebereria bako kuchimutu usiga ko bayebereri tutale bwanja tutuko bweneni tutale bwanja omungwano yore ogoikaranse committee ya budget n'ababunge bonsi toikaranse turayebereria turanyora magenderese itugaye kigari chikuru chiri 2027 gati bwanja muri boyo ekiagera bosanero uri mukamumura